Waribagiye yuko ugiye no kw'ishuri ukaza ugaca uja kuraba ubudemu ngo bufise ingidi, ngo n'ibiki, ngo ibinyo inyuma igenda biratambatamba. Turoga wavuga ko je nkunda abakobwa ngo n'ingidi, none wibyo birakuraba? None butoyi we, vraiment tumvikanye, izo ngidi zizokumarira iki utavuye inyuma ngo ube nka bukuru, ngo wige amashuri uyaheze? Je ndazi yuko atazopfuvamwo wewe. None wa muzehe, nubwo je ndazi warinze ugira ubwanwa bwera nk'uko onya wowe mama kugira umushire mu nzu, niwe arabye ko afise ingidi, wibaza wari kumushiza ngaha mu Ibintu ntibibaho, ibintu ntibibaho. Je sinogomera ukuntu muzehe azaragurira impuzu bukuru, je butoye akareka kungurira. Ibintu ntibibaho, je turashwana. Je ntibibaho, muzehe papa arafata akagurira impuzu bukuru, je ngaha butoye ariho ndi ntangurire. Aka n'akarenganyo ngaha, twe turamahasa mugakacagurira bukuru, je ntangurire. Werindira, je tudashwanye ndamupomora nyene ibyo munda ndabishogorore. Werindira. Iyo nduru uriko uravuza ni iyikiwe butoyi? Je ngaha ndiko ndumviriza agafilime ngaha Ruki yasiguye mukuko umuhenzi induru. Umviriza bukuru, je mfise ishavu kandi umunsi utanyiyoroherejeko ndakudunda. We butoyi, we wamushaka kwishusha vraiment ngo wo nkubite, wowe wibagiye yuko je ndi bukuru wawe? Ni ukuri kw'Imana, we bukuru, wewe ukuntu wama wiyemera ngo uri bukuru, nanjye rero nico gituma je nshura ukuntu mwama muga amanyanga ya fraude na papa. Werindira, nzobereka mwese. Uvuze ati dukorana amanyanga na papa, none nk'ibintu wowe na papa mwankoreye ajya se amanyanga? None butoyi, we je sinzi kuko uje amadoge, none twakoze iki je na papa? None muvuye mu isoko najya kugura iyi mpuzu kandi nzi ko ndi butoyi, je ko mutangurira ahubwo uri ikirofanani, ico nico cyagushavuye. Nani ikirofani? Inkorofani uzi ko turi amahasa kubera ko ibagura impuzu wowe je ntibangurire? Uri n'ikirofa kweli. We honyene kw'ishure ntiwiga, ugarukira mu nzira ukaca ukata hajya kwa Obama kwirabira amafilime n'imipira, hanyuma ugaca uvuga ko bakuguririye. None wewe waramfashe, ninde yakubwiye ko je nirirwa kuraba imipira n'amafilime? Toka wa mushenzi we, wowe wibagiye yuko ugiye no kw'ishuri uca ukata ugaca uja kuraba ubudemu ngo bufise ingidi, ngo n'ibiki, ngo ibinyo inyuma igenda biratambatamba. Wavuga ko je nkunda abakobwa ngo n'ingidi, none wibyo birakuraba? Aho rero urahagurutse ugomba tugwane je nanje, uzoba utagamburukira umuvyeyi hanyuma ngo ushaka kugura ibyo akugurira, kagamburukana n'umupfu waraye mw'igeto kandi ukaguma untera amajambo wese ndakumomora. Baraguhenze ngo ubonera vuba, urumva butoyi, ukaguma umbwira amajambo nkayo nanjye nca ndakwereka ko ndi bukuru. Uriko urasananga ngaho wanikira amenyo, je mbere ndakubwiza ukuri, wewe na papa mwese muri bidunduri. Umunsi umwe je nzobakubita kwanza. We butuye, bureka kwigumura, ndazi Iyo yuko nduru ndiko ndumva mumvira niryamiye n'agaciro kari kamfashe. Mwe murazi ukuntu urasigoye muriko mupfa ibiki? Kwanza wereka kuguma unkoroga mu mutwe w'amanyanga yose, mbere muyakorana na bukuru. Amanyanga je dukora ngaha na bukuru? Buku twasambanije ku mukobwa ngaha mw'inzu. Wapa kagapeti kama kigumura misi yose, we ntubizi butoye ko ameze. None nyeka no kumusambanya, mwe musambanya kubyo mbona je munkorera. Bukuru bako ukambwira nkuko onya, je vraiment ndi so wawe nakwivyariye. Papa aho gashavujwe na za mpuzu wangurira. Za mpuzu? Eh. He, hamwe gahora kagenda hariya anya ngo abademu b'ibisusu b'ingidi, gasubira ubwo rupfu ngo cyangwa ndakagurira impuzu ziwanje atandera ukagira. Wagurira impuzu bukuru, je nanje butoye ntungurira. Umviriza nakubwire, genda mwa bajya abakobwa b'ingidi wirigwamwo abari bo nyene bakwambika zirya ngidi nyene, ndibaza nizo zoshobora kukubera wambare zirya ngidi nyene. We butoye, we nama ndakubwira bugamburukira umuvyeyi. Njewe mbere papa, je ntuzi mbere ko nama ndakugamburukira, ahubwo mbere papa je ndigiriye iyi nkorofani, nta nico twokwirirwa turanavuga napa. Igira mwana sawe, ni uri umwana, iyi nkorofani nayo indidi izopfa uko nyene ipfira mw'izo ngidi zawe nyene. None utari we, vraiment tumvikanye, izo ngidi zizokumarira iki utavuye inyuma ngo ube nka bukuru, ngo wige amashuri uyaheze? Je ndazi yuko atazopfuvamwo wewe. None wa muzehe, nubwo je ndazi warinze ugira ubwanwa bwera nk'uko onya wowe mama kugira umushire mu nzu, niwe arabye ko afise ingidi, wibaza wari kumushiza ngaha mu Erega warapfuye, ugenda wazifishe. Nawe nyene yarazifise. Ukuri wowe butoyi, udahindutse ngo umere nka bukuru, jewe nzoguheba kukugurira impuzu hamwe abakobwa bose bakuvako nubwo bakukunda. Kubera iki? Utwo duhuzu nze ndakugurira nyene twiza, mbere bukuru niwe azosigara ingidi zimukurikira. Kubera iki? Ndamwambika neza. Muyugo, je uvuze ko utazosubira kungurira impuzu, jewe uzosubira kugura impuzu bukuru. Umvize nakubwire, nizo ngidi baza barakwereka no kubera utwo duhuzu nakuguriye. Yindira mebe kugurira izo mpuzu, uzorabe ko hari n'umwe azosubira kukwereka ingidi ngaha, bazokwigira kubambara neza. Uze reka kwirirwa uravanga amata n'ibiharage. Wowe nyene wavuze kuva imyaka utanguye kuvuga ibintu nk'ivyo. Je honyene ingidi sinonazibura, je honyene ndi umwami w'ingidi, komiseri w'abademu. None uje kuvuga ibintu nk'ivyo gute? Yego shawe, wavutse neza mwananje. Jya ngaho unyereke ukuntu bazangiriza zihora zikugirira, ndabe naje mbe ndiryoherwa nubwo ndi umutama, ndyoherwe na gatoyi mwana. Ega we mzee, uri mubona je, urabona umudemu ashitse imbere aca atangura kugira ingiti ku. Cha ukuvyara ku ni nkuko wopfa umuja kumya ku kibara kabisa, cyicara kivyariya ngo ingiti ngo ibisusu ibiki n'ibiki kivuga cha zokwica yewe. No, no, ukabuguruka no, wawe no. nta buvunyi ukazongarukira mu rugo.